Halo YouTube, dengan Digi di sini. Ya, kali ini saya kedatangan sebuah barang. Ya, bisa dibilang ini adalah gadget buat orang kere. Karena apa? Gadget ini membuat smartphone Anda yang nggak bisa melakukan itu jadi bisa. Ya, kira-kira apa? Pasti penasaran. Mari kita buka. Oh ya, sambil kita buka paketan ini, alangkah baiknya teman-teman tekan tombol subscribe di bawah video ini beserta loncengnya. Ya, karena itu bentuk dukungan terhadap kemajuan channel ini. Tapi mending ditekan sajalah, karena ini gratis. Ternyata saya kira ini ada boxnya, ternyata enggak. Langsung aja ya. Yap. Ya, ini barangnya. Dikasih bubble wrap. Kita buka. Aduh. Oh ya. Ya, ini dia barangnya. Barang apa? Pertama, ya ini receivernya. Ya, ini adalah wireless charger. Link pembelian saya taruh di deskripsi aja ya, biar ya kalau teman-teman mau ya bisa beli. Sebenarnya iseng aja beli ini, kayaknya kok asik juga sih, bisa jadiin HP yang nggak support wireless charger jadi support. Kita lihat isinya apa. Tapi ini kok paketannya gini ya, kayak bekas gitu ya, nggak mulus. Ya maklumlah, harganya juga di bawah 100.000, jadi wajar lah. Di sini kita lihat bentuk packagingnya yang biasa, nggak ada spesialnya. Katanya, wih, beneran nih, ada tulisan fast charging speed. Beneran. Low temperature, safe. Ya, ada tulisan input 5 volt 2 ampere, outputnya 5 volt 1,5 ampere. Oke, kita buka isinya seperti apa. Beneran ini. Yep. Isinya wireless chargernya warna putih kombinasi merah. Ini kok berdebu ya, kayak barang bekas. Ya sudahlah, mungkin packagingnya. Terus ini kabel untuk ngecasnya di sini. Set, beneran ini berdebu banget. Ini juga bentuknya masih mikro. Kita deh. Ya, mikro. Dan panjang kabelnya cuma segini. Ya. Berapa senti? Ya oke lah. Jadi yang didapat teman-teman, wireless chargernya, lalu instructionnya, manual instruksinya kayak gini. Ragukan. Ya udah, nggak usah banyak protes lah, namanya juga murah. Lalu ini, nah ini yang sebenarnya kalau teman-teman dilihat di e-commerce, baik di Lazada, Bukalapak, atau mungkin di Tokopedia mungkin ada, ini biasanya dijualnya terpisah. Cuma pas kemarin saya lihat di Lazada kok ada beli ini, ada include-nya ini juga. Jadi ya sekalian aja beli. Jadi biar daripada order masing-masing, mending sekalian yang bisa satu paket gitu. Nah, ini singkirin dulu ya.
Ini saya belinya yang bentuknya, kita buka aja ya, pakai USB Type-C karena kebetulan saya mau pakai yang ini di Bluebo S8 Plus saya, karena portnya sudah pakai USB Type-C gitu. Oke ya, mungkin sekian dulu unboxing kali ini ya. Barang yang ya cuma ini aja isinya, nggak ada lebih, nggak ada kurangnya. Tapi penasaran juga sih bagaimana kalau kita coba. Oke, kita coba ya. Ya, penasaran ketika saya mau coba ini, cuma timbul masalah. Ini kabelnya ternyata terlalu pendek, sementara colokannya ada di bawah agak jauh. Jadi yang kabel ini kita singkirkan dulu. Oke, kita ganti pakai kabel yang lebih panjang. Nah, untuk kepala chargernya saya pakai punya bawaan, pakai ini, charger bawaan Motorola E3 Power. Kita sambungin dulu. Lalu ini, wow, nyala merah, ada biru-birunya ya. Bagus ya kayaknya, warnanya bagus, biru merah. Oke, ini udah bisa, kita taruh dulu di sini. Nah, ini adalah receivernya dengan Type-C tipe C. Ini nanti kita tempel di HP ini. Kayaknya softcase-nya dilepas dulu kali ya. Oke, lepas dulu. Ini masangnya gimana ya? Oh ya, kalau teman-teman punya HP yang masih pakai micro USB biasa, tinggal beli ini plus receivernya yang micro. Cuma yang mikronya hadap ke atas atau gimana, nanti ada, lihat sendiri ada yang jual kok tetap ini yang untuk yang ini bisa dijual terpisah. Cuma saya kemarin cari memang satu paket yang pakai USB Type-C ini. Oke, kita coba, kita masukkan ke sini, mudah-mudahan. Bismillah. Oke, kenceng, jadi nempel di belakang sini ya. Oke, udah nyala, kita taruh di sini. Ups, ngecas coy. lagi. Kita tutup sini ya. Oke, sekali lagi. Posisi mati. Kita taruh sini. Seperti HP mahal. Ya, jadi bisa nggak perlu lepas colok-colok ini lagi. Oke, sekian dulu ulasan kali ini. Akhirnya penasaran saya juga terjawab dan bisa. Untuk reviewnya perlu gak ya? Kira-kira secepat apa nanti kalau misalkan ngecas pakai wireless charger ini? Baik, sekian dari saya. Bila ada kata-kata yang salah mohon dimaafkan dan mohon dibenarkan di kolom komentar. Share juga video ini ke semua sosial media teman-teman biar tahu ada barang bagus buat orang kere. Biar lebih bergaya aja. Oke, sekian dari saya. Diki out.